Oración de los huíbulos. Gracias, Señor, porque nos hiciste fuertes para ti. Gracias, Señor, por el pan y por el agua. Gracias, Señor, por la juventud y la alegría. Gracias, Señor, porque hiciste que un hermano scout, a través de bosques, montañas y senderos, nos estuviera guiando por el buen camino. Grande eres, Señor, porque hiciste que todos sirviéramos para algo. San Ignacio de Loyola, rogar por los huíbulos.